Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, garante boletim de votus ne'ebé mak Sekretáriu Tékniku Administrasaun Eleitorál hahú transporta ba munisípiu sei to'o iha sentru votasaun ho seguru. Komandante Operasaun PNTL, Superintendente Xefe Pedro Belo, informa ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia distribuisaun matéria sensitivu no la sensitivu iha arredores TAE Vera Cruz, Caicoli, Dili, sesta-feira semana ne'e. PNTL iha ona planu rasik hodi halo seguransa iha tempu kampaña prezidensiál no distribuisaun boletim votus ba munisípiu no diáspora. Ohin nia serimónia ne'ebé maka atu halo distribuisaun materiál sensitivu, maibé antes ida-ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste iha ona nia planu rasik, oinsá hodi bele asegura seguransa ba iha tempu kampaña. I nune'e mós ohin tama mós iha serimónia ida ne'ebé ke importante tebetebes. Tanba ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste iha munisípiu 12, inklui RAEOA, sei garante seguransa husi STAE Nasionál, ne'ebé mak sira sei eskolta to'o iha munisípiu, no iha munisípiu ne'ebá sira sei hala'o seguransa. I depois to'o iha dia 19 ne'ebé maka ita hotu hatene katak sei iha sentru votasaun. Iha sentru votasaun mós, Polísia Nasionál Timor-Leste nafatin garante seguransa iha fatin ne'e. I depois de iha sentru votasaun remata, fila fali mai iha apuramentu de munisipál. I depois de apuramentu munisipál mós, Polísia Nasionál Timor-Leste sei garante nafatin iha seguransa iha fatin ne'e. I depois de kontajen sei ne'ebá remata, maka sei eskolta fila fali mai fali iha apuramentu nasionál, iha CNE. I durante oras 72 iha apuramentu nasionál, i fiar Polísia Nasionál Timor-Leste nafatin garante seguransa. Komandante ne'e mós hatutan, maske distribuisaun matéria sensitivu ne'e hahú ona desloka ba munisípiu iha tempu kampaña, PNTL nafatin garante seguransa distribuisaun husi STAE Nasionál ba to'o sentru votasaun nian, akompaña husi Komandante Polísia Munisípiu Lautém, Baucau, Viqueque, Manatuto, Manufahi, Ainaro, Dili, Aileu, Bobonaro, Covalima, Liquiçá, Ermera no Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.